Ya sahabat Ale Channel, kali ini saya akan meracik obat herbal untuk ayam agar ayam itu tidak gampang terserang penyakit, bahkan bisa saat suhu darah di bawah minus rata-rata. Saya punya bawang merah. Seharusnya ada bawang putih, tapi yang saya ada cuma bawang merah saja. Jadi bagusnya itu pakai bawang putih, pakai bawang merah, bawang putih dan jahe. Kita akan meraciknya. Ini jahenya kita iris-iris ya. Bawang merah diiris-iris. Lanjut lagi, ini adalah jahe. Yang tadi iris-iris juga jahenya. Guna itu supaya sari-sarinya yang ada di jahe dan bawang merah ini supaya keluar ya. Ya cukup. Ya, kita tambahkan sedikit air. Ya. Lalu dipanaskan. Kalau ada kunyit, kasih kunyit ya. Ya kira-kira cukup. Ini bisa dicampur di makanan dan minuman ini, tapi ini saya akan campurkan di makanan. Kira-kira panasnya cukup ya, supaya jahenya keluar saja. Sari-sari ya, cukup ya. Sekarang kita campurkan sedikit nasi ya. Kita aduk-aduk ya, aromanya khas sekali ya. Ini ayam ini sangat cocok ini dikasih makan ayam, apalagi anak-anak ayamnya, supaya ayamnya itu tidak segampang sakit ya, dan dia tetap kuat. Apalagi ayam yang sekarang kan gampang flu, gampang demam, ini bisa mencegah ini, mencegah itu semua. Ya cukup, kita tuang ya. Ya jadinya kayak gini. Sekarang kita kasih makan ayam. Sekarang kita kasih makan ayam ya. Ini ayamku masih kecil-kecil ini, jadi supaya tidak gampang kena penyakit ya. Ya. Oke, sana lagi ayamku ada banyak ini. Ya. Lihat. Suka sekali dia. Kenapa dikasih kunyit? Supaya dia gampang dicerna dia itu, supaya mencarinya itu lancar. Cukup ini, kita ke satunya lagi ya.
malu dia. Kenyang mungkin ya. Mereka juga pasti akan makan. Dan mereka mulai makan ya. Suka sekali. Lagi ya. Ini kita kasih sedikit juga nih di tempat airnya ini. Ya, kayak yang di sana kecil-kecil ya, sana ya. Sana ayamku kita kasih makan. Ya. Banyak anak ayamnya ya. Untuk memperoleh anak ayam seperti ini tuh sudah banyak rahasia. Jika ini ingin tahu, silakan komen, saya akan berbagi lagi tutorialnya. Kira-kira cukup ya. Ya, terima kasih teman-teman telah menyaksikan video saya. Jangan lupa di like dan subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.